Alam, Karbi akhei arnam, Karbi akhei ariso, Karbi akhei ariso abang, pini arni pini adap, dak Diphu town council athengno along, duk pen, duna pen, kardom pilo, kardom pilo, moi bang duklo, rep bang duklo, bang kardom pipike, kardom pipike, moi bang duk, rep bang dukke, pelo, latum, adim dui pen, adim dui pen kemang, la, video, lapen video aphan, la election, la election video aphan, la video lo, video lo, itum Karbi akhei do-an, Karbi arat do-an, itum Karbi te Karbi ong, si te ong, TV, pini nang kangdi, duk pen, duna pen, talon pilo, talon pilo, lasi tuni do, tuni dak do, lasi nang kanghon patunon, nang kira patunon, ning ta, kanghon Karbi akhei aphan, Karbi akhei aphan, kanghon patunon, kira patunon, kanghon pen kira, kanghon patunon, la, nelitum Karbi akhei, ai, tipo pen kemang, apa tum tipo biji, ning thelo, ning, pen, tuni diklo, lasi, laso kina ikut, lasi, Karbi akhei aphan ta, ning thelo, lasi, abang tipo de, ho, bilang ko, ho. Korte ingjir do-an, asong do-an ta neli, ada kisah kalau pajirlo, kardom. Lasi, ahokpet lo, nelitum ajak dingklui pen nangkachesong, pini an. 1st March 2025, an pini nangpengtanglo. Bonsitame, itum akachesong, Karbi Anglong Autonomous Council, mane Team Karbi Anglong atum. Kedamtang dokote atu, are sese kami. Akachesong ke ningkan isi lenglimlo. Ningkan isi kacheche keklem abang ke angse. 1 year, one promise, zero action si pini. Ningkan isi kachechak ke thevek suda keklem abang ke angse. CEM Tuliram Ronghang kehai lapen Ari Sangho atum Karbi Anglong atum kelang arat aphan bai detlo, lapen jasemet kachesong amei kekarthu nanglap atum hala ke KKB atum aphan abang ke harle abang ke harle le bom nang. Tala so bom abang ke Karbi arat aphan abang ke keduk kelang aphan abang ke harle bom lang. Council asor atum ke vote bank so pinchong. Alanglitum pen pen dam pen Karbi Anglong alang pita Karbi Solo Sorong aji pulo arong aji apor chit ahut, kelun kekan ahut, cheng kethip ahut, election sitame itum langdam nang. Rong ketong ahut, council atum aphan charge ingtung dak tahai, CEM atum charge ingtung dak tahai. Karbi arat aphan Karbi itum lake dak itum freestyle Karbi riso nimso arong aje ahut pengaisi. Lasi lapuson si Karbi election arni kejang pen jat pen atum aphan election dia dalam ti ningduk Karbi asar lamthe pachekeng le bonon ke. Keso ke rap chirur bang aso si Karbi un puke. Itum Karbi aphan kanghon lapen kangjinso kali pu itum chinilo si. Karbi riso nimso ning arong aje si alat harle nangji pu abang ke labang klemkle. Lapu kadokave ke kelun ke seta lake Karbi aphan Chilangso along pen harle nangji puke. Karbi aphan kanghon kali. Neli pudamji, lake Karbi aphan kachelang, lake hai aphan si. Alangtum klem, kehai Bihari Marwari aphan alangtum kehai un-e. Ha Bihar a-government alam karju. Alangtum kehai un-e. Bihar asor alam karju, West Bengal asor alam karju. Bihari lapen Marwari atum si longchot. Karbi atum mana aja. Alangtum klem tidak dapat lo. Kamatha ajakong alangtum methang methang asir aphan. Council along neli rengmepi kamatsi Karbi keduk kelak pi aphan chini. Lapen chichar chini. Lapuson akachari atum. Kachichar ke itum keduk kelak atum. Lapen BJP asong atum chichar chot. Karbi atum, Karbi atum. Pi apot EM CEM, MP MLA atum pi apot keduk kesung chini. Kaprek kaprek asong aphan kekroi arat non. Itum bangping kepi. Song ave pin rat jongjong atum. Nang lapen pini vote. Pini kachari ahoi along ilitum aphan abang ke ilitum. Itum vote kepahai ke, ilitum nang tengok, nang cho, nang MP MLA man nang pu. Itum kepaman si pini. Rong pangthir along. Rong pangthir along pen Karbi arat aphan harle nangji pu mati ningje sira bang toma. Neli arjap nangji. Reng sita, three sita, itum along le dak hello, ilitum ma. Lasi non kachari bom Karbi Anglong Autonomous Council lake Bihari lapen Bengali lake pini CEM Tuliram Ronghang ke pini abangke Bihari pen Bongali aber akengpak aber solo. Lake tok dak kechoklo. Karbi Anglong kiri lo. Angthek lang dak. Puni lebat haponsi. Hello, pini. Kiri lapen kiri. Tela. Nang lapen kiri. Jilangso along eviction ke la Tuliram Ronghang ke chiningde pusi. Non chiningde pura la chingri damde asok ta nang. La-an kachephere. La-an kachetherak. Eviction keklem jongsi la-an kaphere katherak pulo tangte klemkle damnon nangli. Eviction klem damveksi neli chinine pu ta ningje hailang. La-an kaphere la-an katherak pulote klemkle damnon nangli. Pilo pini chekrong ahe. Ha neliphan hatek nangbengchek pu ta alangli chini pu kedi. Anta neliphan chini ma chini ma Karbi Anglong arat chinilo lake. Lapu-an alangli arpu chen hai, hai se dike alangli le nang nele. Lasi alangli ahokpet kachepherelo. Athema PGR, VGR arlo ke eviction klem ahe lo alangli. Jilangso along keklem apot ke neliphan nangchekpo, neliphan nangkitepo. Neliphan aning kedokde atum ongpikpo pu laso kachephere si pini ke neli chinipo neli lo le. Ante non chini-etlo, non chini-et aphi nangli pilo klempo ke. Hello. Lasi CEM amethang kachephere apotlo lake nelitum. Tangte la non la Reliance Company pen longle kepekji pu tang atum. Alangli. Longle kepek. Alamthe thihek sitame damlo ne, solar project aphan. Ba non laso pini biogas tanglo pini kaprek kaprek industry a factory dak nangkesom nangke-iji aputhak ke ilitum kipu nang bang lahelo. Laso solar project aputhak ta alanglitum sorkar aphan kapachobai pensi alanglitum keklem. Athema laso alongle ke lake longle kejoi pusi pu. Thangta inghoi no, thangta klem-i no apotsi non abang ke kopine inghoi-i nangji pusi alanglitum lam paklangsi. Lo chesongletlo ta non non pachunchedetlo. Tame klempo, election jutdet klempo. Non ke election chakloklo ke kroilo. Non chiklo jon eviction notice pipo hal ta kroilo. Pini angkang angdeng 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 nangchobai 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 pini ningkan isi plenglet non nangklemthu abangke pini Karbi ahem si pini hem patong damthu. Lasi apotsi non abang ithekdaklo pini Elwin Teron kehai ta pini CEM a-advisor, CEM a-chief advisor Elwin Teron kehai ta abang ningjelo pulote alanglitum atoi ni isi si pini ningjelo. Alanglitum abang ningje abangke eviction ke klem un-elo pu bisar si pini ningjelo. Gazette notification ave, lason ave pu. Lasi laso along abangke pini gazette notification ave pusitame pini council pen keklem un ajakong keklem un keklem ta pini council pen pipolo klemkledet ke. Pini PGR along pini haladak kedo tang sangrang, dam sangrang sitame pini PGR along ke pini Uttar Borbil along pini Karbi atum dam haihe tanglo. Pini haladak ta pini arni an ta hadak eviction keklem aphan alip chipurpela. Apotsi nelitum ke Karbi atum ke non Hemprek kehang ke jakong si kehang chot. Non Karbi atum ereng keso, ivi iphik kibunang, elongle nangkithi, ehem nangkithi apor ke Karbi atum ke kedojoi, lapen Karbi atum isi angtong achepadode puke, halake Karbi atum kechokche thektik lapen Karbi atum ke kasar lang padulo. Apotsi ningkan isi plengdet si pini ningkan isi pleng-etlo pusi ningkan isi kepleng arni ahokpet ke niphai ingkoi arni si kedoji pu, ta niphai ingkoi arni abangke. Si pen chenglok, KSYC, KATSA, lapen kaprek kaprek, thedung thedung asong aphan chelang rapet pen jasemet pini labangso kachesong pon ajai mek kedeng pon an ko abang ke lahelo. Kedamtang Thangthang achiklo niphai ingkoi arni jasemet Team Karbi Anglong atum chopha pen, kaprek kaprek angkangso chopha pen jasemet PGR, VGR alongle along arve pen kedo atum tharle pu labangso alam chak chipidet pen aphi sitame ningkan isi pleng-et aphi ta pini arni ta eviction labangso thek nangpik pon lodet. Lasi hala abangke ilitum kipu angtung abang lahelo lake Team Karbi Anglong atum lake Karbi akhei apharlo phi chojor debo. Karbi akhei apharlo phi chojor atum kichu-i ilitum kipu kangtung. Karbi akhei asim kimen aphan alangtum langplot pen lapuson keklem abang ke lake nelitum pen kangtung pen pirep ponlo. Lasi kevangjilang apor sitame labangso kachesong abangke alangtum labangso alam chak kachipi ke lake lam kechoi peman da puthak abangke nelitum ke mentu ta hem tor dun bibi nelitum kachesong abangke ikon kopi. Lapen pini alanglitum Team Karbi Anglong atum jasemet pini rong room interaction pini along sitame ningje pon PGR VGR alongle ke lake hangar alu ta ave ke notification ave pusi. Seta pini nangtum theklongji, Jilangso ahavar along kedo masap u Karbi akhei Karbi arat kedo asan chok along nangtum theklongji. Kopi apot lake labangso asorkar abangke lake Karbi akhei akhei sorkar pini aklo labangke non. Lake itum aphan ke ningduk me lapen papai kelang amei council pule puta tanglo. Ilitum ke hadak ke ahok atema aron atang do apor nangji kalanglo. Nelitum ta kroi peme. Tebon sita pini ningkan isi plengdet sitame PGR VGR along le along kan.